Îro roja şeşê ji zikrê Mesîh ji me re. Îro 18 çarê de 8 çarê 2025. Ez dixwazim hiro ji we re bêjim weke hiro Mesîh bi Mesîh re çi bû. Mesîh kete axaftinê bi serokê cîhan re bi Bîlatos Bantî re li gorî Încîlê Yuhenna 18 ji ayetê 28 de heya çêlî û dû re jî em li gorî kitêbê em gorî Încîlê yê Mirqos 15 ji 25 heya 37 em zanin û Mesîh sibê saet niha de heya saet sisiya li ser xaçê bû saet sisiya mir û di wê wextê de jî dinya gelek reş bû. Kok yanî îşiq tune bû. Ew jî li gorî Încîl Mete 27 ayetê 45 em li gorî wê em zanin. Û dû re jî Yusuf Ramî ew însanekî gelek bawermend bû, perê wî pir bûn jî. Bawermend bû bi Mesîh dît ewa ku wî hebû, şirketek wî hebû, digot bes ez mirim wî nê min têxin û derê. Lê em dît Mesîh hat xaçkirin, mir, feçi kir, hat Mesîh rakir û bir kir êçê şirketê. Erê hev çar tiştina hiro bîn. Erê hur wek hiro Mesîh hat xaçkirin ji bo te, ji bo gunehê te. Lano te însanekî gunehkar e. Fe Xwedê heşte dike, Xwedê hate ser erdê ji bo heqê gunehê te bide te xilas bike. Fe baweriyê te bi Mesîh te xilas dike. Û ez dixwazim hiro bi we re ji Încîlê Mette jî ji we re biçekî bixwînim. Ji Încîl Mette yê 27 ez kê bixwînim, sahê 27 û ji ayetê 27 de. Hingî leşgerên walî Yesûa birin qesrê û hemû tabûra leşgerên li ser serê wî civîn dan. Wan ew taze kir û xaftineke zor li wî kirin. Tacek ji stran stran yanî çêr şewk dike stran hîn dan û çêkirin û dan serê wî. Çitekek kirin destê wî yê rastê li ber wî çûn li ber wî çûn ser çogan tênazina xwe pê kirin û gotin bijî padşahiya cûhan. Tifî kirin çitek ji destê standin û li ser serê wî xistin piştî ku tênazin tênazina xwe pê kirin xaftina xaftin hîlînan û cilên wî lê kirin piştî ew birin ku wî xaç bikin. Û li wî rûniştin û cîvdar çavdariya çavdariya wî kirin. Nifîsa sûcdakirinê reserê reserê serê wî danîn ev Yesûa padşahiya cûhan e. Hingî du rêber jî bi wî re hatine xaçkirin, yek li milê wî yê rastê, yê din li milê wî yê çepê. Di dijî bi Mesîh re hatin selibkirin, hatin xaçkirin wek we dît. Erê ez dixwazim bi erebî jî ji we re bixwînim lano miletê me ya Efrîn her kesî zimanê yê ew nexwendiye, zimanê Kurdî nexwendiye. 28 de. فجردوه من ثيابه من ثيابه والبسوه رداء قرمازيا وجدلوا إكليلا من شوك وضعوه على رأسه ووضعوا قصبة في يده اليمنى وركعوا أمامه يسخرون منه وهم يقولون سلام يا ملك اليهود وبصقوا عليه وأخذوا القصبة منه وضربوه بها على رأسه وبعدما أوسعوا سخرية نزعوا عنه الرداء والبسوه ثيابه وساقوه إلى الصليب فصلبوه ثم تقاسموا ثيابه فيما بينهم مقترعين عليها وجلسوا هناك يحرسونه وقد علقوا فوق رأسه لافتة تحمل تهمته مكتوبا عليها هذا هو يسوع ملك اليهود وصلبوا معه لصان لصان ضد ضد بجندر صلب كرن واحد عن اليمين وواحد عن اليسار. یەک یولی چەپ یەک یولی ڕاستێ. Wanokî ew kiribû û ekîd nubûe jî heye mezmûrê 22 yani pêxembertî jî heye pêxember Dawud hîn berî ev tişta bi 700 sal niha tiştê min ji te re xwendiye ew e tiştê bi wê ye feniha berî wê bi 700 sal yani berî Mesîh were bi 700 sal jî me Dawud got ino yekê bi Mesîh çi bikin. Fe Xwedê bi Dawud re got mezmûrê 22 mezmûrê 22 me got dibe ahata bî el الأدنياء يعني الأدنياء يعني تشير كودك جماعة من الأشرار طوقتني ثقبوا يدي ورجلي صرت لهزال أحصي عظامي وهم يراقبونني ويحدقون في يتقاسمون ثيابي فيما بينهم وعلى لباسي يلقون القرعة. آره و نبوءات جی دیسا انجیل یوحنا دو اصحاح دو نها آیت 23 یا جی اصحاح 23 آیت دو نها ملکلا کلانو از مشکری اف جی آخفتنه دانکرنه داود بی لسر مسیح هین بری مسیح وره 700 سال دبی که بگنده هانا هانا بکن که بوی هانا هانا بکن لنگه وی گردان و در و گنده طاوقان دور ويكون بون وكي بيا يعني. فنا بس انه مسيح توصى لبل انه هنا بري مسيح وره آخفتن سر مسیحات گوتن پیغمبرتی آوهات کرن و مجه خواند. فقرار خارو ببه مسیح گلک هشت که خونا خوش برتا و هرو و کرو رجاند جبوت جهنم نبینه جبوت جیانا کنو ببه. فجیانا خو پید مسیح بان خوده که بیوار درباز جیانا ببه خوده اب مسیح به تارا کار که انجیل بخوین انجیل تاتنه جمرا رقم دو بشینه لکد عربیه از برسوه تبتدم و از آلی تا بکم تریه راست ببینه و تا جم و جارا کدن وگره حمیز خوده زور سپاس شتارا.